චුට්ටෝ. If you say a curse word, your parrot could repeat the word back perfectly. And if it escapes, it could teach other birds the curse word. You see, parrots naturally copy the sounds they hear the most. And in the wild, showing off new calls makes them seem smarter. Soon, other birds will quickly copy the words and even teach them to their babies, meaning entire flocks might end up learning the curse word. If you say a curse word, your ඔව්, හැබැයි එහෙම වෙන්නත් පුළුවන් නේද උයි? කුණු හarpයක් කිය කිය උන් කෑ ගහන ඉතින් වටේට වෙලා අපි ඉතින් අනේ ලස්සන සද්දයක් නේ. කොච්චර සුන්දරයිද? ඒයි ඒයි වයි බර්ඩ්ස් අයියෝ. ඇයි යාලා එහෙම කරන්නේ? දන්නේ නෑනේ නේද මං අපි උන්ගේ භාෂාව. මෙතන ඉන්නේ කාට කාට බයිනවත් දන්නෙත් නෑ. උඩ ඉඳලා කන්ට ගහන්නේ අයියෝ. දන්නේ නෑනේ ඉතින්. කියන්න බෑනේ.